yosiyana-siyana ndipo lero abweraso ndi nkhani ina yosiyana takhalani pompo ndipo muyimvesere nkhani imene abwera nayo lero lino achina bayana chunga. Limos chaka chabwino Zomwe kwambiri palaini pathu tikhala ndi Dr. Lero Masamba amene atipange join ndipo pongotchula maina amenewa ndikuti anthu makhalakale ndi chithunzithunzi kuti lero tukambirana zotani. Lero tukambirana za kansa wachiberekero ndipo ndi mutu umodzi umene titanena kuti mawa tikambirana zimenezi pakati pathu pamenepo ena manena kuti nkhani imene zatenthera za ndalezi basi mungamakambeza kansa. Ayi tisayiwale kuti sipangakhale ndale popanda moyo. Choyamba chimakhala moyo ndi mpamba. Popanda a healthy nation ndikuti zonsezi sizingatheke. Mukadwala mukakhala kuti simupeza bwino ayi ndithu sitingathe kukhala ndi ma MP achizimayi, sitingakhale ndithu ndanyamata atsikana, sitingakhale ndi dziko. Ndipo mwezi unonso ndi mwezi umodzi umene timakumbukira nkhani ya kansa imeneyi pa dziko lapansi. Ndiyeta tiyayi lero tiyambe chakachi ndi program imene kutengeranso ndi mmene zikukhalira on the ground kuti ndi mutu umodzi onena kuti tikakhala kuti Malawi tauphonya ndekuti pasogolopa ayi ndithu tizonong'oneza bondo. Koma mwina kuyamba kwake titere kuti tifunse Professor Dr. Taulo kuti kodi nkhani ya cervical cancer ndiyofunikira motani. Tiyambe pamenepo. Kali imene ndiyofunikira kwambiri makamaka dziko lathu la Malawi. Ndiyo kuti kansa ya khomo la chiberekero ndi kansa yoti ndiyosavuta kuipewa kwake. Koma kumalawi kunoko ndi kansa imene number 1. Tikatenga makansa onse aja ngati titenge makansa anthu otadwala 100 kansa kumalawi kunoko azibambo ndi azimayi peza kuti mwina 37-40 amakansa amenewa imakhala kansa ya khomo la chiberekero. Ndiyo kuti ndi kansa number 1. Ndi nkumadabo kuti kansa imene yosavuta kuipewa ndifa yani kuti zunza kwambiri kuno Malawi. Andikawiri makonda kugwira amayi amene oti ali amaliza kubereka koma akuyang'anira nawo ang'ono akubwesa chitukuko pa khomo, chitukuko mmodzi, chitukuko ku dziko ndi akumwalira ali zaka 35 zaka 40. Ndiye kuti pamenepopo pali vuto lalikulu. Ndifake kansa ya khomo la chiberekero tikulimbikira kwambiri kuti tithane nayo kuno Malawi ifika ikuzunza amayi wathu kuno ku Malawi. Ndiye mwina lena pofunsa kumanya kuti kuma kansa ndi chani ndikuti kwambiri tinene kuti ndi kansa la khomo la chiberekero. Imene ndi kansa ya khomo la chiberekero. Kufotokozera kwake mutha kutani pa ino anzathu za science kuti chimachitika ndi chani kuti paziwalo zonse basi kukangochita target khomo la chiberekero chimachitika nchiyani? Choyamba tinene kuti pali kachirombo kamene timakanena kuti HPV. Kumasira kwake timati human papilloma virus. Kamene kawiri kamabwera pamene mayi ndi bambo akukhalira limodzi kugonana. Ndeka kalowa nthupi muja munthu sudziwa kuti kakulowa. Kamakhala ndi tudzaka zambiri mwina 10, 15, 20 kuti kansa yayambike. Ndiye pa nthawi imeneyi kamene kalowa nthupi kansa yasinayambike imatha kuyambisa tinthu tinalakayi pa khomo la chiberekero paja. Ndiye mayi uja akabwera kuchipatala timatha kupima ndiona kuti apa ndipo khangati pali vuto. Utsogolo kunoko mayi akuzoza madwala kansa ya khomo la chiberekero. Ubwino wake Ministry of Health Malawi kunoko ili ndi upangiri wabwino kwambiri umene zipatala zonse zaboma timayeza ndithu mayi kuti tione kuti kodi uyu azadwala kansa ya khomo la chiberekero kapena ayi. Ndiye tikayeza chonchi chankuona kuti uyu takuzozadwala kansa timathaso kuwathandiza. Tinawo upangiri umene Malawi momuno timachita ndithu mzipatala zathu kuotchererapo pamalo paja bwino kuti mayi kutsogolo kuno azadwale kansa ya khomo la chiberekero. Fake timalimbikisa kuti amayi amene ndi zaka 25 kumapita kutsogoloko abwere azayezese kuti tione kuti pa khomo la chiberekero pali bwanji kuti kutsogolo kuno asazadwale kansa. Poti tili limodzi mpulogalamu muno ndifuna kuti mufotokozere mpaka zotchererana mwina pamenepo timvesese. Koma ndipite kwa Innocent Mphongolo. Innocent, iwe ndi mtolankhani amene wakhala in the industry for quite some time. Nkhani ya HPV kapena kuti nkhani ya kansa ya chiberekero sindikudziwa zonena kuti
ifeyo ngati amedia tachitapo zotani chifukwa monga unanenera tisanalowe mprogram muno anthu ambiri amanena kuti maprogramu za umoyo amakhala obowa ndipo izizi kuli bwino basi ena atseka kale wireless ena asiyaka ikuonera nkhani yake nkuonera kuti izizi sizofunikira kwambiri. What's your take? I think ineyo dzulo mmene wayana mati mawa tipanga nkhani yokhudza cancer. I was like, program I think bwina sikhala yoted but tabesa komano ntayamba kuwerenga zokhudzana ndi cancer ya khomo la chiberekero. I think inaona kuti ndikufunika kwambiri kuti ngati dziko tizikhala tizikamba nkhani imeneyi komanso ngati anthu a media tikuyenera tiyang'anire kwambiri nkhani imeneyi komanso ndinene apa kuti timakamba kwambiri kumalawi kuno kuti mwandifunsa kuti ngati tolankhani timanena kuti politics sells kapena kuti anthu tikamakamba nkhani za ndale anthu ambiri amakhala ndi chidwi komano mwina ndi mene mafigures akuonekera tikhozo zapezeka tili ndi dziko limene anthu akukanika kukaponya voti chifukwa yona kuti anthu akudwala anthu ali ndi cancer komanso cancer ya khomo la chiberekero mwina tikamangoyang'ana patali timayang'ana kwambiri ngati kuti kapena anthu amayang'ana kwambiri ngati kuti ndi cancer imene ikukhudza kwambiri amayi okha pena azibambo amayima patali kunena kuti ayi zimenezo sizikutikhudza zimenezo ndi za azimayi kwa amene afotokozera Professor Taulo amafotokoza kuti pomwe pamayambira cancer ndikugonana that means abamboso are involved makamaka kunkhani imene ya cancer la khomo la chiberekero so wina aliyense akuoneka kuti ali ndi gawo komanso mukuwerenga kumene mawerenga kapena mukupanga kafukufuku wina zimaoneka kuti mwina pali matarget okuti akupanga target atsikana ang'onoang'ono amene kuti mwina ayambe kudzizindikira adakala chichepere ayambe kulandira katemera adakala chichepere ndifunso nena kuti ngati amedia atapanga chani ndikuona ngati mwina pena pake sitinachitebe bwino kwambiri chifukwa zinthu ngati zakatemera tikunena opita kwa asungwana I think sitinazikambe kwambiri komanso kunena kuti kodi HPV amayamba bwanji anthu akhoza opewa bwanji onati ndiopeweka zimenezo sitinabwere poyera ndikuzifotokoza ndiye ndikuona ngati kuti 2025 tikambe koso kwambiri nkhani zokhudza umoyo tikuluza atsikana 35 years ndi mtsikana amene si munthu wokuti tingasangalale kuti tataya munthu 35 years I think dziko likhoza kukhala kuti laluza kwambiri ndiye ndi nkhani imene ndi ya sensitive ndi nkhani imene ndiyofunika kwambiri wina aliyense akhale ndi chidwi mwina pomalizira prof mwina amafotokozapo kunena kuti kugonana ndi amene matenda amene wawa amayambira mwina pamene popo afotokoze role ya abambo kunena kuti sina kugonana kusizimayi yekha ndi kuti pali abambonso ndoti akukhudzidwa ndi kubweretsa cancer icha abambo tisasiye pa discussion imeneyi chabwino so kwambiri Innocent ndipite kwa Ataulo pakambidwa nkhani yokhuzana ndi ana achitsikana kuti atautenga akatemera ndipo nkhani imeneyi imabweresa mapokoso kapena kusamveseseka samayimvesesa bwinobwino amakamba zinthu zambiri ndamvapo anthu akumanena kuti mukangotero atsikana aja mwina makhala loyerera mukatero atsikana mukapanga predispose kumatenda mankhwala amakhala ndi ma side effects osiyanasiyana ena sazabereka nkhani mbwe tili ndi ana atsikana makolo ngati sitinamvesese ndikuti sitingalole kuti apite ku chipatala kodi ma misconceptions amene alipo pa nkhani imeneyi ya HPV vaccine ndi otani ndipo tingatani kuti tithane nayo koma kwambiri what are the misconceptions and mwina zimachokera pati komanso mutha kukonza motani mafunso ambiri ndofunikira amenewo chachikulu chimene tingatene kuti nkhani imene tikuyambira lero ndi yayikulu kwambiri choyamba nsanayankhe funso limene ndingokamba kunena kuti pa dziko lapansi kafukufuku anachitidwa mchaka cha 2022 napeza kuti makesi okwana 660,000 anapezeka a cancer ya khomo la chiberekero dziko lonse lapansi chaka chomwecho anapezeka kuti amayi okwana 350,000 anamwalira ndi cancer ya khomo la chiberekero dziko lapansi ku Malawi kuno tinachitanso kafukufuku wathu cha 2020 tinapeza kuti makesi okwana 4,195 tinawapeza mzipatala zathu cancer ya khomo la chiberekero chaka chomwecho somwezo kuti tinataya miyoyo ya amayi okwana 3,000 ndi cancer ya khomo la chiberekero ndiye mukhoza kuona kuti vutoli ndi lalikulu. Wait a minute azimayi
4,000 amene anapezeka ndi cancer imeneyi. Out of the 4,000 una 3,000 ndamene registered deaths amene anamwalira, meaning kuti mortality rate ndiyayikulu very high kwambiri. Ndiye kuti ndipitirize kuyankha funso lija ngafuna ndipereke ndondomeko imene kuti anthu amvetsetse kuti nkhani imene tikukamba ndiyayikulu. Ndiye unduna wa zaumoyo unabweretsa mapulogalamu osiyanasiyana kuti tingateteze bwanji. Ndiye kuli njira zingapo zimene zili zotetezera moyo wa amayi kuti asazadwe kansa ya khoma chiberekero. Yoyamba timechakamba amphongolo kuti kuyang'anira kwa munthu wa amayi kuti asatenge kachirombo ka HPV tingapange bwanji. Lero na kuti atsikana ang'ono alandire katemera imene mchingerezi timati primary prevention. Nanga kwa iwo amene mwayi umene wanalibe ali ang'ono tingateteze bwanji. Ndiye achatonera kuti kuyambira zaka 25 kumapita uko abwere tizawayeze timanena kuti screening muchingerezi imene timanena kuti secondary prevention. Ndeno kuli mbali ina imene onera kuti munthu wapezeka ndi cancer ndiye tingapange bwanji. Ndimene timapanga maoperation kapena kuwapasa mankhwala osiyanasiyana mchingerezi chamanena kuti chemotherapy kapena radiation therapy. Ndiye izizi ndi mbali zitatu zimene timagwiritsa ntchito ndi kulimbana ndi nthenda imene ya kansa ya khoma la chiberekero. Ndiye kumbali chamunafunsa kuti zakatemerazi bwanji. Zakatemerazi kumalawi kuno tinaziyamba chama 2013 kunali pilot project imene inachitika ku Zomba ndi Kulumpi imene anachitisa unduna wa zaumoyo kuti tione kuti pobwera upangiri umenewo oteteza atsikana ang'ono koma ife tisanayambe tione kuti kodi zingatheke kumalawi kuti tichite. Ndiye tinachitadi zimenezi kuyambira 2013 mpaka 2015 tinaphunzira maphunziro osiyanasiyana zinaonesa kuti makolo ambiri anali olandira program imene bwino kuti kumalawi kuno tikoza kuchita. Tinachitira kwambiri ku skulu kwa ana azaka 9 mpaka na 14 amene amalandira katemera. Pa nthawi imeneyo tinkapereka makatemera atatu. Katemera oyamba pakapita mwina mwezi umodzi miyezi iwiri kupereka wachiwiri kenako after 6 months kupereka wachitatu. Ndiye taphunzira zimene zija chaka cha 2019 unduna wa zaumoyo anayambisano program ina kuti programu itaphunzira zabwino zambiri tiyambepo. Ndiye kumalawi kuno tinayambano kupereka katemera kwa atsikana ang'ono azaka 9 mpaka na 14. Zimene munakamba achunga ambiri osati kumalawi kukha kuno kwa maiko ena amadera konkha kuti zimene zisili kupanga kuti atsikana ang'ono ayambe chiwerewere ang'ono ayi ndithu kapena zimene zisizingapangise kuti mtsikana ikutsogola sazabereke ayinso zimenezo zonzaboza kapena mankhwala awo sazaononga thupi lawo ayi akafukufuka achitika maiko anzathu kunjako amene anayamba kupereka katemerayi kuyambira zaka za mbuyo kuleka naso ndife aona kuti zinzothandiza mpaka na panopo maiko amene ajawo ayambaso kupereka katemerayi kwa anyamata, ayambaso kupereka katemerayi kwa azimayi achikulire, ayamba kupereka katemerayi kwa anthu osiyanasiyana kusenza kuti aona kuti katemerayi ali ndi phindu lalikulu kulekera ndi zimene anthu amaganiza zoyipa za katemerayi. Ndiye kuyankha kwa funso lanu kapena mafunso anu munafunsa abwino nkumeneko chabwino. Ndi alandire Dr. Lero Masamba. Amasamba mukundimva pa line? Ndikumva bambayana. Happy New Year. Happy New Year to you and Happy New Year to Zomwe kwambiri. Khala ngati line yonso mukundimva ngati? Kangati line yo yaduka timafuna talandire Dr. Masamba, oncologist, Dr. Lamodzi waza cancer kuno ku Malawi. Ndiye pamene technician watu chisomo kasu akukonza kuti Dr. Masamba alowe. Ndimangofuna nene kuti tili ndi ma specialist maka kumbali mene ya cancer ochepa Malawi muno tikatengera chiwerengero cha anthu dziko lino millions and millions of people koma lero tifunsa kuti alipa ngati. Dr. Masamba mukundimva? Ndikumva. Okay, zomwe kwambiri. Now we're on the same page. Timafuna mwina tiyambe kuna kuti ma oncologist kapena inu amene muli madokotala amene muli akaswiri pa nkhani ya cancer muli pa ngati Malawi muno chifukwa pamakhala ma debate kuti khangati tu anthu watu alipo ochepa tikatengera chiwerengero cha anthu mdziko muno.
funso labwino. So tikana kuti madokta a cancer poti madokta a cancer alipo magulu a mitundu. So pali madokta a cancer amene timaona kuti timangwacha kuti ma-oncologist ola anthu amene amapanga treat kapena amene amakhala involved pa treatment a macancer a mitundu yosiyana. Ndiye pali amene ali ma-surgical oncologist. So tikanena kumbali ya ma-oncologist kapena ma-doctor a cancer amene kuti amapanga treat ma-cancer osiyana. Namba iyi ndi panopo I think yakwana 8 chifukwa cha ma-training osiyana amene akhala kuchitika pakatipa. Komano kumbali ya ma-surgical oncologist kuliso magawo amene timasho kuti magulu ngati Professor Taulo awo timasho ngati gyne oncologist. So awawa ndi anthu ochepa. So awa ndi asira ngati Professor Taulo to answer. Komano mwachidule iso ndi namba yochepa kwambiri. Ndi anthu ochepa Malawi muno amene anapangidwa train kapena amene anaphunzitsidwa kuti atha kupanga ma-operation a cancer ya azimayi ngati ya gyne oncology. Chabwino. Ndi anthu oti munasanapitire 5 ndikukhulupirira komano Professor Taulo atika atha kupangirani clarify. Now kumbali ya ma-surgical oncologist again ma-numbers ndochepa kwambiri. So mukatengera kuti iyi ndi population ya anthu over 20 million. Muona kuti manamba amene tikutchula apa in the range of mwina ka subspecialty okhala mwina munthu mmodzi ola anthu awiri okapena mwina ngati ma-oncologist amene akupanga treat macancer osiyana kunena mwina namba ngati 8. Awawa ndi manamba ochepa kwambiri akuyengeza ndi namba ya anthu amene tili Malawi kuno chifukwa choti population ngati amene ili Malawi ndikuti mwina tikanena kukhala ndi ma-oncologist mwina pafupifupi mwina 80 kuti the population ipangide safe moyenerera chifukwa choti mwina ngati ma-oncologist Petirizani. chifukwa choti estimation yathu kapena chifaniziro chathu cha namba ya anthu amene amakhala kuti ali ndi cancer atsopano pa chaka china chilichonse ndi yopitirira anthu 17,000 pa chaka china chilichonse. Ndiye muona kuti pa 17,000 ndiye kuti pamakhalabe kuti pali anthu ena amene kuti anali ndi vutolo kuchokera zaka zina za mbuyo. Yes. Ndiye muona kuti manambala amene tikutchula apa pokhudzana kumbali ya anthu kuti mwina athandize kupanga treat cancer. Chabwino. Dr. Masamba, chifukwa chimene ndinakutengerani kumeneko nchonena kuti nthawi zambiri tikamakamba nkhani za matenda ngati amenewa makali lero pamene tikamba za cancer khomo la chiberekero timakonda kukamba mwina za manambala ma statistics, timakamba mwina kukamba za the scientific side, timafuna soti lowe the human side, the human face. Nkhani ndionena kuti niyo Masamba mmakumana ni mapatient osiyana on a daily basis. Mukaona vuto limeneli la cancer la khomo la chiberekero pakati pa amayi athu maka mapatient amene mmakumana nawo, what has been your experience? How serious is this on the ground? Ndi vuto lalo kwambiri chifukwa choti mwina ndikupatseni chithunzithunzi kugwiritsa ntchito mapatient amene timaona mzipatala zazikulu mwina ngati mmene ilili chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital. Muona kuti pa anthu pafupifupi tine kuti pa anthu 10 ena aliwonse amene timaona kuti ali ndi vuto la cancer amapezeka kuti
anthu pafupifupi atatu amakhala kuti ali ndi vuto la kansa la khomo la chiberekero. Ngati silakwana atatu apeza kuti ndi awiri pa anthu 10 ena aliwonse amene amakhala kuti mwina akubwera chipatala ngati cha Queen Elizabeth ndi vuto la kansa la khomo la chiberekero. Ndemuona kuti kutengera imene pa chizungu kuti burden ukapena kuchuluka kwa vuto limeneli mu system yathu ya health care ndi ambiri. Komanonso chimene chimakhala kuti ndichovutanso kwambiri ambiri mwa anthu amenewa ndikuti mwina pafupifupi 7 pa anthu 10 ena aliwonse kapena 7 pa anthu 10 amakhala kuti kansa yawoyo ndiyoti anabwera nayo ili kale yoti advanced ndikuti mwina ndi stage imene walichoti stage 3 kapena stage 4 imene iliso vuto lalikulu kwambiri chifukwa choti muzoti kansa ikakhala kuti ndiyoti ili advanced kapena ndi stage yoti ndiyokulirapo kapena inakhazikika kwambiri mthupi la munthu imakhala yovuta kupanga treat, imakhala yovuta kugonjetsa, komanonso imatenga chuma chochulukirapo kuti mulimbane nayo kusiyana ndi munthu amene anapezeka nayo kansayo kumayambiriro kwenikweni. Chabwino, ayi ndibwererenso kwa Professor Taulo kumanisa natero Innocent Mphongolo ndemanga yako. Ndimafuna ndifusefunso makamaka kunkhani ya human resource. Amakamba kuti anthu ambiri amabwera ili advanced stage. Anthu ambiri umali kuna kukhala madera akumidzi kumene amapita kuma health center nthupi zikavuta, ena kumanga kupita makliniki kutaneba choncho. Mwina anthu amene ali muzipatala za ma health center ti makliniki ali ndi ukatswiri otani kuti akhoza kupanga detect mwansanga kunena kuti iyi ndi kansa ya khomo la chiberekero. Komanso mwina kumbali imene yoyo investment yathu yakhala yotani ngati dziko la Malawi kunena kuti mwina tisamadikire zifike povuta amene afotokozera Dr. Masamba. Ndikupempheni Dr. Taulo kuti muyankhe funso limenelo. Ndipeleke songoni kwa nzanga Masamba Dora ndikailina nana chaka chatha 2024. Nkhani ya anthu kufika mochedwa chipatala ndi nkhani yaikulu kwambiri. Tinapanga ku kakafufu kenakake ku Queens koko kumayang'ana timabuku ta azimaiticha amabweresa amayi amene amadowa kansa ya khomo la chiberekero. Kenakake kamene kanandionesera kuti pena pake sumwina ifa chipatala tipangepo machawi amayi achamati akabwera kuchipatala mwina ndi zizindikiro zenizeni zoyamba kuti mwina itu ndi kansa abwera ndi chikazi choti chonuka. Ife ya chipatala timazanena kuti muli ndi matenda opasana pogonana ndi basi tutayamba kuwapasa antibiotics akupereka apita ku nyumba mwina apita bwino pang'ono kena kuziyambaso apita chipatala china akapasanso antibiotics. Iti machitwa kuti syndromic approach to the treatment of STIs. Silitenga kachitsulo kachatimatenga kachatione kuti kodi fungo likubwerali chikazi chonunkhachi chikuyambisa ndi chani pamene pachamayi uja ndiye kuti kansa chikutani ikuchuluka. Pamene zakumane ndi katakwe oziwa za kansa timazanena kuti mayi wabwera mochedwa pamene mayi uja anayamba kalekale kubwera kuchipatala. Koma ife tomwe achipatala sitinapangepo zofunikira kwambiri. Ndiye mwina ndimeso ndinganene kwa anzanga achipatala chonde mayi akabwera kuchipatala olabweka ndi malungo kaya chani tizimfusa kuti munayizisapo za kansa ya khomo la chiberekero. Fuka umene uja ndi mwayo umene tingampase mayi uja fuka tunayazona ngati ku dziko lapansi anthu amene amakonda kuchipatala kupita ndi anthu amayi. Azibambo sapita kuchipatala upeza kuti mayi watenga kamwana kakang'ono mwana ali malungo. Imene ndi opportunity. Mayi wabwera kuchipatala ndi mayi nzake kuyembekezera ali nafi kuchipatala kuja siti kumfusa uyu guardian kuti munazisapo za kansa ya chiberekero. Ndiye ineso pamene popo sidi sempha ndi Masamba zimene akunenazo komanso ife achipatala pena pake tizimatikanika kugwira ntchito yathu bwinobwino kuti tiyateteze amayi kuti asazadwe kansa ya chiberekero. Fuka amayi awawa
ali nafe mzipatala muja nthawi zonse koma tikukanika kuchita zimenezi. Zipatala zina zazing'ono mwinaso alibe upangiri zazitsulo zimene timachita kuti speculum alibe chimene chija ndi amavutika kuti apewe aone kuti mayi kodi kumaliseche kwake kuli bwanji. Ndiye mwinaso kumbali ina tiyesese unena kuti azimayi amayesesa kubwera mu nthawi yofunikira, koma mwina wake dongosolo linaso limene ifeyo timapanga achipatala mwinaso timakolezerako moto kumbali iyi yoti kansa izapezeke kuti yafika kumapeto tisanayiziwe msanga chifukwa tikupanga zinthu zina zolakwika. Pamene ponso tinene chilungamo chimene chocho. Nde pamene popo Dr. Taulo mukunena kuti zipatala zina maka zakumuzi zilibe zipangizo zoyezera, ndiye kuti chiyembekezo cha munthu kapena mzimayi wakumuzi nchotani, azitani kuti nawonso apeze thandizo mwansanga kapena kuti athe kuyezedwa kuchipatala ndi kutha kuthandizika. Nkhani yabwino ndiye kuti meti programu ya zoyeza za kansa ya khoma chiberekero kumayi kuno tinayamba mochedwa chama 90s inayambika ndi bungwe lotchedwa Project Hope, kenako ajapai kwa nazabwera pamene amazayipereka kuboma inali 2007. ndiye mukone kuti tinayambako mochedwa ifakenso mavuto akutivuta kwambiri a kansa ya khoma chiberekero, koma chimene chachita Ministry of Health chabwino kwambiri afalikira kuma health center. Ndikane kuti panopo mwina onse anachita training anamwino ambiri amene akuyeza za kansa ya khoma chiberekero, anagula akatundu ofunikira ambiri kuma health center. Panopo ndinganene kuti mwina health center ina iliyonse ku Malawi kukupezeka ka vinegar, fuka timagwisa ntchito vinegar amene maonongera ma chipsuch ndi amene amatithandizira ife kuti tithandize amayi wathu kuti asazadwe kansa ya khoma chiberekero. Ndi zimene zicho nduna wa zaumoyo waisesa ndithu apopo ndeni saname tikapita kuma health center fuka timapita kumene uja kuti mapeza anzathu amene akuyeza za kansa ya khoma chiberekero. Ndipo panopo ndinganene kuti iyayi zinthu zikuyenda bwino kwambiri kumbali imene ya kansa ya khoma chiberekero, kuteteza ndi kupima kuti anthu asazadwe kansa ya khoma chiberekero. Mwina poti mwanena kuti amayuza vinegar, is there a possibility yonati munthu akhoza kuyesa yekha ku nyumba kuti mwina just a preliminary test kuti angoona kuti mwina kutheka tima size lina atake tikuoneka ku nyumba? Apo bwa sizingatheke zimafuna ifeyo ine ake zimafunika mafuna muyambe kumayesa ku nyumba nangataone vinegar ndinaye mwina ndione ndi panga bwana akuti njira yozera za kansa ya khoma chiberekero zosiyana ya vinegar ndi imene tikugwisa kwambiri chifukwa simafuna ndalama zambiri. Ndiye pali ina ija timakonda kupanga ma private practice timati pap smear, iyi mafunika sokata kwena wake. Ndiye pali ina imene takhati kuchita koma osati kwakukulu kwambiri zimene munthu akhoza kupita ku nyumba timampasa kantengo kamene amakagwirisa ntchito kupita kumalo amene achawo nkutibweresera ife timanena kuti HPV DNA testing imene yakha kuchitika ma research kumalawi kunoko koma sinafika pamwezo penipeni, koma ndiuza kuti kutsogolo kumene tikupitapo mayi akhoza kumakachita yekha ku nyumba kutibweresera specimen ijayo ife ndikuyipima nkuona kuti azakhala ndi vuto kuti mwina kutsogolo kuna kuzadwa kansa ya khoma chiberekero. Koma panopo chachikulu chimene tikupanga kwambiri ndi yogwisa ntchito vinegar amene timagula mashopo siyana kumalawi. Ndipite kwa Dr. Masamba kuti mwina atifotokozere nkhani ya treatment kuti kodi treatment mumatani kwenikweni munthu akakhala kuti wapezeka ndi matenda amenewa. What treatment options are there, especially here in Malawi? Chabwino zikomo kwambiri. Pali njira zosiyana zimene zimatha kugwiritsidwa ntchito kuthandiza munthu amene wapezeka ndi vutoli. Choyamba mwina tiyambe anthu amene apezeka ndi vuto lingoyamba kumene. So ili ndi imakhala zosavuta kuti munthu yalandire chithandizo, ndi zinthu zoti ngakhale ku malo amene timachoti peripheral site ku zipatala zazing'ono ngati amene amafotozera Professor Taulo aja amatha kungootcherera pa khoma la chiberekero paja. Pali tizipangizo timene Ministry of Health inagula ndikufika kuma health center o kapena zipatala zazing'ono imene pa chizungu timati thermocoagulation, imene makhala ngati kungootchererapo pamene kansa ingoyamba kumene.
Now akhala kuti cancer yafika yapitirirapo pa level imene yongoyamba kumeneyo yambokhala ngati kufuna kuyamba kukhazikika, ndiona kuti pamatha kuchekedwa pang'ono kumayambiriroko, kuchotsa pamene cancer ikungoyamba kumene pa khomo la chiberekero. Komanonso pali level ina mwina yafika kuti ndi imene tithawisha kuti ndi level 1 yokhazikika, ndi pamene pamafunikano kuti ipangidwe imene timatcha kuti operation, ndiye kuti chimakhala kuti chiberekero chonse chinayo kuti chichotsedwe. Komano pa makhansa amene wakuti angoyamba kumene nkhale operation mwina imene ingati njira ya direct, zimatha kutheka kuti mwina pa zifukwa zina mwina munthu sangathe kupangidwa operation, so imakhalanso kuti stage imene ya stage 1 munthu satha kulandira treatment ija yogwiritsa ntchito machine a radiotherapy. Ikakhalano kuti cancer ija yapitirira kufika imene ili stage 2, chifukwa choti ma stage amachoka pa stage 1 kufika stage 4, apa ndingofotokoza ngati mwa chidule chabe. Kuona kuti kawiri makhansa ambiri amene ali mu stage imene ali stage 2 kumakhala kovuta kuti mwina ndikuthana nayo pa njira ya operation, ndi kuti kawiri imafunika kuti munthu alandire treatment ija timati radiotherapy, and radiotherapy yo imaperekedwa limodzi ndi mankhwala aja timati chemotherapy. Stage 3 chimodzimodzi imafunikanso radiotherapy ndi chemotherapy kuti simungathe kuyichiza kugwiritsa ntchito operation. So makhansa ambiri amene ali pa stage 2 ndovuta kuachiza ndi operation, amafunika radiotherapy. Ngati akupangidwa operation ndiyo nthawi zambiri timafuna kuti tipereke kayi mwina mankhwala aja cancer amene timatcha kuti chemotherapy, then kenako tidzatha operation. Pamene makhansa stage 4 ambiri ndoti nkhale tipereke radiotherapy ndi chemo, kumakhala kuvuta kuachiza, amachira ndochepa, pamene ambiriwo ndoti timatha kupereka ma treatment amene ali ngati kwambiri ongothandizira kuti mwina ululu ndi zinthu zina zisapite patsogolo. Komano ma stage enieni amene ali ochizika bwinobwino ndi stage 1, stage 2, stage 3, amene njira zimene natchula zija zimagwiritsidwa ntchito kulimbana ndi khansayo kapena kuti khansa itha kuchizidwa zomwe mwambiri. Ayi zomwe kwambiri pano tifuna tilowese atolankhani athu amene ali madera osiyanasiyana mdziko muno, ndipo pa line pali Nelson Gonjani wa ku Kasungu. Nelson, ku Kasungu mwadzuka bwanji chimwene? Kumeneko kuli bwanji ndi staff yonse ku Times? Yayi kuno tadzuka bwino. Happy New Year. Ndili ndi Malawi makamaka azimayi pano amene ndikufuna kuti atifotokozere zimene akudziwapo za nthenda imeneyi, komanso kuti iwo ngati amayi amenenso ali ma victim kapena kuti okhudzidwa kwambiri pa nkhani imeneyi achitaponje. Nde mosadaya nthawi ndili mkati mwenemwene mwa tauni ya Kasungu kumene kumachitika malonda a tomato komanso ndi zina zotero. Kotero ndili ndi eni amene amagulitsa tomato mwachidule kwambiri tatifotokozera zina anthu komanso kumene mmakhala kuno Kasungu. Ndine mayi moyo, ndine mayi Rose moyo, ndimakhala kwa Kasalika, ndimagulitsa tomato ndi zina zotero. Nkhani yokhudza matenda a khomo la chiberekero mumadziwa motani? Nkhani yokhudza matenda a khomo la chiberekero amene amatchedwa kuti cancer, ndimadziwa kuti ndinapesera kuti matenda awa ndi opatsirana mamuna ndi mkazi, koma ukatenga mkazi ndi woopsa kwambiri komanso amapha. Komanso pali kuthekera kuti ukhoza kuwapewa kapena utatenga ukhoza kuthandizidwa ngati kupita ku chipatala mofulumira, akakuyeza akakuona kuti weyo matenda uli nawo ayamba amatha kukocherera kukuza zoti ukachita. Koma ukazengereza zimatheka kuti munthu
sobezeso thandizo lina lilonse kumadikira ifa. Ndine ndinasankha kuti ndisayende njira zimenezo zomagonana ndi anthu kuti ngatenge matenda amenewo. Moti vano vakhasa khoma la chiberekero ndilibe ndili bwinobwino. Ndimalangiza fazi zanga kuti atengereko khalidwe limene ndili nalo kuti mwina khansayo iwapitirire isawafuze. Zimene ndimadziwako za khasa ya khoma la chiberekero. Ayi zikoma kwambiri awa ayankhiratu funso lachiwiri lija kuti ndi chani chimene akuchita kuti mwina nthenda imene isafalikirenso kapena kuti ena amene akhoza kudwala asadwale. Ndili ndi mayi wina apa wachiwiri amenenso amachita business yomweyi ndipo ndimpasa nthawi kuti tifotokozere mayi zimani ndi chanthu ndani ndipo mumachita chani kuno. Ine ndi Mr. Brenda Koma ndimakhala mudzi wa Kaninga ndimagulitsa nawo tomato msika wa Kasonga. Nkhani mwayimva yokhudza kansa ya khomo la chiberekero. Mumadziwa chani kupisa nthenda imeneyi? Za nkhani ya kansa ya khomo la chiberekero ndimamvetsedwa komanso ndimadziwa kuti ilipo ndipo ndiyoopsa komanso ndiyopereka ukaziteteza makamaka pa nkhani yogonana ndi azilombo osiyana-siyana nzona ndimene kufotokozera mzangayi ndiyopereka ukafunja upita kuchipatala umatetezeka ndikukhalanso bwinobwino. Mwina ndi alipo ena amene mudamvako kuti adadwalako nthenda imeneyi titayenda motani? Azona ndamvapo komanso adamwazana kansa kumachipatala. Nanga ngati tsiku tikunena kutenga chidwi chotani pamene tikufuna kuti mwina nthenda imeneyi isapezekenso pano pa dziko lapansi? Chimene tingachitepo ngati Amalawi komanso azimayi tikuyenera kupita kuchipatala kumakayezesa ngati tidziwe ngati tili ndi khomo kansa ya khomo la chiberekero kuti mwina dokotala akatengepo mbali kukatitetezera ngati tapezeka nayo. Ngati tilibe tipitirizenso kuzisamalira. Ayi zikoma kwambiri. Tathokoza kwambiri ochunga kuti pasamwayi kuno kwa Songo kuti tiyeze ndi Amalawi makanso eni amene ali azimayi amene ali okhuzidwa kwambiri pa nkhani yokhudza kansa ya khomo la chiberekero. Kugonzerani kublanta kuti mupitirize kuyunguza nkhani imeneyi. Zikoma kwambiri. Nelson zikoma kwambiri. Ndipo kuchoka ukasungu tipite ku Chikwawa kumene kuli Emmanuel Chilemba. Emmanuel, Happy New Year. Happy New Year to you, Wayana Chunga kumene ku Plantai. Zikoma kwambiri. Tacheza ndi Amalawi kumene ku nkhani imeneyi ya kansa ya khomo la chiberekero. Okay, zikoma kwambiri Wayana pano ndi mmodzi ya mwanzika ya dziko lino imenenso imakondanso kusachita program imeneyi ya Kulinji pano pa Wales Times. Mwina makecho yamba Happy New Year. Okay, chabwino lero program yathu ya Kulinji topic yathu ndikuza ndi matenda a kansa la khomo la chiberekero. Mwina maketi nambi zinalija. Ine Madalitso Solani kuno Chikwawa. Okay, mwina makera Mr. Madalitso Solani mumamvesa motani matenda a kansa la khomo la chiberekero. Mwina maketi ambire pamene. Ine matenda a kansa khomo la chiberekero ndimamva pa kudzera njira kupachana pa njira kugonana. Komano oti matendawa timamva mapo ndapo mowaula pamene nganetsoti anthu kuti tiamve bwinobwino pamakhala povuta tikapanga kumpeya ndi matenda ngati a HIV and AIDS ndi malungo kuti amakhala akutifikira pafupi atakhala zoti matenda awaso anthu akutifikira pafupi tikhoza anthu kwaziwa bwinobwino kapwedwe kake ndi mwinaso katengedwe kake kuti zimakhala chonchi kapena ngabwiri chonchi. Okay, ndi mukamba kwanu mukundika kuti mwina mwake matendawa simukutha kwa mpesa bwino mwina mwake kamba kakuchepa kwa mautenga kuti matenda amenewo. Yeah. Okay, ndiye mwina mwake kupita chipogolo mwina kuti mukutengapo gawo lanji kapena mukhozenga gawo lanji mwina mwake pa nkhondo yolimbana ndi kufala kwa matenda amenewo. Okay, zikoma kwambiri bwana. Ineyo chomwe mbali imene ndingatenge ndiyakuti kulimbikitsa wachikondi wanga azikayizisa kuchipatala ucheni kunkhani ya matenda amene ngati ali nayo kapena ulo ngati alibe. Ngati ali nayo akalandire chithandizo choyenereka. Ngati alibe akatenge njira yoyeneka kuti angapewe bwanji kuti asakhale nawo. Nditodisa ndingayankhule choncho.
ayi mtunzanga wayana kuchokera kuno kuchikwawa amene ndi madesesolani kufotokoza amene matendawa akuwamvetsera mwina mwake kungomba nkota amene akukambira kuti nazonazo kuti chimene chikuvuta kwambiri pa matenda amenewa ndi kupezeka kwa mauthenga okhuza ndi matenda amenewa. Anaperekapo chichasanzo kuti anayelekeza ndi mmene mauthenga okhuza ndi matenda a HIV and AIDS komanso ndi malungo ndena amene amakhala kupezekera akunazonazo kuti amapezeka pafupipafupi zimene zimapangisanso kuti anthu athe kutha kuwasatira matenda amenewa zokhuza ndi matenda amenewa kuyelekeza ndi matenda enawa. Mwina mwake mwa chidule mmenemo ndimene ndachezera ndi anthu ena kuno ku boma la Chikwawa. Chabwino Emmanuel ukhale ndi tsiku lopambana ku Chikwawa. Zomwe kwambiri wayana. Popitiriza program yathu ya Kulinji lero pa 1 January 2025 pa Wireless Times ndifuna ndipite kwa Innocent Mphongolo kuti waamva Malawi kasungu komanso Mwamva Malawi ena kuchita comment ku Chikwawa. Sindiudziwa kunena kuti umatha kuona kuti anthu kamvesedwe kawo kankhani mene nkotani. Mwina amayi amene amayankhulawo kasungu akuoneka kuti amayi mwina amene amapita kuchipatala kapena anapitapo kuchipatala anawuzidwapo zokhudzana ndi kansa ya khomo la chiberekero. Amafotokoza bwino lomwe kuti ayi tikudziwa kuti amaotcherera, tikudziwa amatani. I think pakuoneka kuti kachidziwitso kamene ndi chidziwitso chilipo makamaka ngati kumene kukasungu. I think amayi onse awiri amafotokoza mooneka kuti akupanga understand kuti kansa ya khomo la chiberekero imayamba bwanji, akhozanso kuthandizidwa motani. Kupita kuchikwawa abambo ano akuoneka kuti mwina sakupvetsetsa, akudziwa koma akudziwa pang'ono, angonati atikudziwa amapatsirana apo konana, koma mwina kuti adziwe ngati mweni nde akudandaula nkhani ya mauthenga. So mwina chimene ndikhoza kutolapo njonena kuti amayi amapita kale kuchipatala amene amafotokozera Professor Taulo. Amayi amapita kuchipatala kumene kwamakumana ndi madokotala amatha kuwafotokozera nkhani ngati zimenezo. Koma penanso kuti mayi apite kuchipatala pamafunika pakhalenso influence ya abambo amvetsetse gravity ya vuto limene lolo kuti mwina alole amayi apite kuchipatala kapena athandizira amayi apite kuchipatala. Ndi mwina kumbali ya abambo mwina patapezekanso njira ina yabwino yona kuti adzikhala ndi uphungu kapena adzitha kudziwa unena kuti kansa ya khomo la chiberekero ndi chani kwenikweni. Ndifuna kuti ndalowese akatakwewa pa nkhani imeneyi Dr. Taulo komanso Dr. Masamba pomakambidwa nkhani ya mwamuna maka pogonana kuti pamene matenda amene amatha kupasidwa kwa azimayi. Kodi chimachitika kwenikweni njani? Kumbuyo kutakhala tikumangodziwa za HIV, takhala tikumangodziwa matenda opasana pogonana achina chindoko chizonono ndena oterowo. Uyuso wachokera pati uyu? Wachokera pati amene? Ndiyambe ndi inu studio muno kena kandipita kwa Dr. Masamba. Fosila buno kwambiri ka virus kameneka nkakalekale. Chabwino. Koma chachincho kuti mwina mwake sitakhala tisakuyankhulana mbuyo mu za ka virus kameneka. Kuli ma virus ambiri. Mukumbukira buno lomwe tili ang'ono kwambiri. Mupeza ati anzathu ifini chitomwe tindika njerewere. Mazuwa njerewere. Mwina pachalapa awo paphazi. Kameneka chaso kama bwera chifukwa cha ka virus kameneka kutchedwa human papilloma virus. The human papilloma virus ili magawo osiyana-siyana, tinero kuti mitundu yosiyana-siyana. Ina imapereka njerewere pa khungu, ina imapereka njerewere kumaliseche kwa bambo ndi mayi, ina ndi imapangisa kansa ya khomo la chiberekero. Ndiye tinganene kuti mwina chifoti uthenga usitinabwere nawo kumbuyo nfake anthu akuona ngati ndi atsopano, koma ndi akalekale ndi ankonakona nthenda imene anthu amapasirana mwina pokhuzana makamaka ya skini ya kansa ya khomo la chiberekero pogonana, ndi iso ya njerewere ya kumaliseche pogonana, nkhani yake nkuteno. Ndiye kutsogoloku ndi kumene tifuna tipenge maprogramu ambiri fuka ngati bambo ako Chikwawachi ayankhulapo kusonyeza kuti uthenga okhuzana ndi HPV mwina mwake sunapite patali kwambiri. Pano ndikhoza kuwuzaniso kuti tikumana ndi vuto lalikulu ndi HPV kuyambisa kansa ya kuja kochokera bibi zikuchitika kwambiri. Paliso kansa imene kubwera chifukwa cha virus imene HPV kumaliseche kwa bambo ikubweraso imene timati penile cancer. Ndiye kubweraso kwambiri kwa chinyamata kansa imene kuyambisidwa ndi HPV yomweyi ya kukhosi
mkati mweni umomo timati throat cancer ikuchulukanso kwambiri. So mukhoza kuona kuti HPV ikubweretsa mavuto ambiri. Ndifake tifunanso titingerepo mwayi wa vaccine. Fa vaccine sokuti akangolimbana ndi cancer ya khomo la chiberekero yokha, komanso cancer ya kochitira bibi, ya kukhosi, ya kumaliseche kwa azibambo, ndiye kuti ndi vaccine ofunikira kwambiri. Ndiye kuyankha kwanga kwa funso lanu nena kuti HPV ndi virus ya mgonagona, kwa mwina mwake uthengawo ukubwera kwa ife mochedwerapo. Chabwino, Dr. Masamba, roho ya zibambo njotani pa matendawa chifukwa tikamakamba kwambiri za matendawa timakonda kukhala timakhala very emphatic pa nkhani ya azimayi. Kodi mzibambo akulowapo bwanji, komanso inu yonga tidokotala amene mmathandiza anthu odwalawa mwakhala mwina mukuonapo roho ya mamuna kapena the absence of the roho ya bambo pamene mayi mwina akudwala? What is your take? Mutuza zotani? Zikomo kwambiri. Mwachitsanzo bambo ndi mmodzi mwa anthu amene angathe kulimbikitsa kuti gulu la atsikana amene amanena Professor Taulo aja kuti atha kulandira katemera, kuti anangati amenewa kuwapanga encourage kuti akalandire katemera. Komanonso bambo ndi amene angathe kukumbutsa mayi pa nyumba kapena achemwali athu kuna kuti apite akayezetse cancer la khomo la chiberekero. Komanonso mbali ina imene ili yofunika kwambiri, because tikanena za kupewa kufalika kwa matenda pakati pa anthu awiri, pamuna ndi mkazi, zikusonyeza kuti pameneponso bambo ndi gawo lothandiza kuti matenda amenewa asafalikire. Chifukwa chonena kuti tikunena kuti matendawa amakhudzananso mbali ya kugonana, ndiye kuti pamenepo bambo ali ndi mbali, chifukwa choti kwambiri ndiye kuti ngati pali zija zoti mwina pali kusinthana kumbali ya mapatina, ndiye kuti kufalikira konso ndiye kuti kumatenga nthenje kwambiri. Kusonyeza kuti pa zimene tanenazi muona kuti bambo ali ndi gawo. Komanonso nkhani ina imene imakhala yothandiza kumbali ya kuteteza kufalikira kwa matenda makamaka amene akuperekedwa kumbali ya anthu kugonana, ndi zija timanena kuti protective sex kapena kuti makondomu. Muona kuti pa zinthu zonsezi bambo nayenso amakhala kuti atengapo gawo. Ndiye munafotokozanso kuti kumbali ya treatment kodi mwina azibambo nthawi ina zimavuta bwanji kupeza kuti mwina sanatengepo gawo. So ndizona zimapezeka kuti mwina munthu amayi ali ndi vuto limene la cancer la khomo la chiberekero. Anafotokoza Professor Taulo kuti nthawi zina anthu amatha kuona kuti ayi mwina amene muli nawowa ndi matenda a German sexually transmitted disease, kuti munapatsidwa mwina chifukwa cha chogonana. Mwina mmamoti munthu uja cancer ija pangidwe treat ndikumangoti mundi sexually transmitted disease, pamene mwina nthawi imene sizili ndi cancer la khomo la chiberekero. Ndiye izizi taonanso mwina zikuononga mabanja, mmamoti munthu uja alandire treatment ya cancer, then mwina apeza kuti bambo angofika unoti ayi ndi kuti inuyo mayi mbali inayo mayendayenda mandizembera pa nyumba pano, mwina banja kuvuta kumene. Chifukwa choti mwina mayi uja anangopatsidwa lebo osatha kumuthandiza bwinobwino vuto limene ali nawo. So izi zimachitika ndithu. Ndipo mfuna ndikufotokozera bwinobwino akakhala kuti mzimayi wabwera ndi vuto ngati limeneli, komanso pofuna kuti ayezedwe mwansanga ngati zimene amafotokoza zija kuti apangidwe speculum kuwunikidwa kuyang'ana nkati kutsimikiza kuti ndi cancer ya khomo la chiberekero, ndikuonetsetsa kuti chithandizo chaperekedwa mwansanga m'malo momangomulembera ma antibiotics mwina for 6 months mati ayi
ndeti ndi matenda a sexually transmitted disease. Komanonso ngati papezeka kuti azimayi ndi khomo makhalanso la khomo achiberekero, mzibambo amakhalanso kufunika chifukwa choti muzaona kuti pakutero pamakhala kawirikawiri ma resources kapena chuma chimene chimakhala kuti ndichofunikira chifukwa choti ndi kuti mwina amapeza kuti mzimayi uja afunika transport kuti akafike kuchipatala. Kuti zonsezi zichitike nthawi zina zimafuna kuti kuthandizana kapena kuti sobambo akhale kuti alowererapo sangangosiya mzimayi yekha. Komanonso mwina nthawi imene akupita kuchipatala kumene zimaphwekerapo ngati mzibambo alowerera ndi kuthandizana naye mzimayi uja kuti akafike kuchipatala azikamvera uphungu limodzi komanso akamuthangatire pa nkhani ngati imene. Chabwino, ayi tikuthokozeni kwambiri Dr. Lero Masamba chifukwa chovomera kuti mukhale nafe mpulogalamu ino, pulogalamu yoyamba pano pa Kulinji Times Radio 2025, ndipo mutu umenewu ndi wofunikira kwambiri, nkhani yoti Amalawi tizikambirana. Tithokoze komanso tikufunireni chaka chopambana pamene mukuthandiza Amalawi ochuluka ndi matenda amenewa khomo la chiberekero. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Ndapasenso ma few seconds Professor Taulo kuti mungokwangula your last line chifukwa nthawi ikuoneka kuti yatha. Mimi ngadeni chakunena kuti vaccine kumalawi wafika. Ministry of Health ali ndi HPV vaccine, anthu apite kuma health center kuzipatala zaboma akalandire vaccine amene makamaka kwa atsikana amene ndi zaka 9 mpaka na 14. Zikomo. Ayi, zikomo kwambiri Professor Taulo chifukwa chovomera kuti mubwere physically into the studio. Guest wathu wa mu studio woyamba mchaka cha 2025. Osakambirana nkhani ya ndale koma osakambirana nkhani za umoyo. Tuthokoza kwambiri. Nzanga Innocent Mphongolo, your last words. I think it ndi vuto pakati pathu wina aliyense akwenera Yai mafuna titapanga za ndale ngati siku loyamba mchaka cha 2025. Ndale mchaka cha 2025 ndizosayamba kuno ku Malawi, ndipo Kulinji akhala ndi maprogramu ochuluka. Nkhani iliyonse yochitika pa Malawi singakuduseni chifukwa Kulinji tizikhala kuti nkhaniyo tikubweretsa pompano mpaka na sabata mawa pamene tidzabwerenso ndi program imene ine Vayana Chunga malomwa anzanga onse ndikuti happy new year, mukhale ndi tsiku lopambana.